Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫулленех яракан ҫырӑвӗпе тухса калаҫрӗ. Ку ҫӗршывӑн ҫитес ҫулхи тӗп тӗллевӗсене палӑртакан документ. Владимир Путин президент пулнӑ тапхӑрта пурӗ тӑхӑр ҫыру хатӗрленӗ. Кремле паян пин ытла ҫынна йыхравланӑ. Вӗсен шутӗнче правительство членӗсем, судьясемпе прокурорсем, кӗпӗрнаттӑрсемпе общество деятелӗсем. Ларӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов та хутшӑннӑ. Ҫырури тӗп шухӑшсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнне Юрий Попов паллаштарчӗ. Мӗншӗн Мускав илемлӗ, Раҫҫей халӑхӗ пуян, вӑл хӑйӗн регионӗсемпе. Ҫавӑнпа та паянхи кун ҫакӑн пек пысӑк мероприятисене пире пуҫтарнӑшӑн эпир хавас. Мӗн каламалла, кунта Владимир Владимирович паян мӗн ача ҫуралса ӳссе ҫитиччен шкулта вӗреннине, шкул хыҫҫӑн мӗнле воспитани парассине пирӗн умра ҫавӑн пек ыйтусем пар. И ҫавӑн пек нумай ӗҫсем тумалла. Вот мана питӗ вӑйлӑ килӗшӗ ҫулсене ремонт туса ҫӗнӗрен ҫулсем хурассине икӗ хут ӳстермелле тесе. Вот питӗ лайӑх вӑл. Чӑнах та машинасем нумайланса пыраҫҫӗ, ҫулсем япӑхланса, вот ҫав ыйтӑва пирӗн татса пымалла. Ну, кунта мӗн калама пулать паянхи кун? Чӑнах та пирӗн пек закон ертӳҫисене кӑҫалхи ҫул пуҫласа чӗнрӗҫ. И ҫавӑнпа та эп шутласшӑн, что именно пирӗн Россия правительство нумайтарах регионсем ҫине малалла пӑхма тӑрӑшать.